KNI, Ittunet aamma Tele-Post. Aningaasaliisoraluit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi timersortarfimmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput. Mumereernermi arsarneq aallartillugu maannakkut dommerit siggarput. Taartunik kiatillit akuleriit quleraaqqasut unammivaat timersoqatigiiffik Nuuk muminnermi nitteneraaqqasut. Suu, tassa ukunani aqutsisuusut oqaloqatigitsiarakkit. Uku Nuummiut allannguivallaarnianngillat, una pineruinnarpaat appariannginnissartik ingerlanermittut ingerlaannarniarlutik aamma arsartunik imatut sipaarnissaq, taakkua suli eqqartunngilaat, kisianni qularnanngilaq unamminerup naajartornerani taamatut ingerlaannassagunik. Aamma taama paarlaaneri ingerlajumaarput. Taava illuatungaani Johannes Kreutzmann aamma oqaloqatigillatsiarakku taakkua imminnut nalugami paasinartumik, imminnut sungiukkiartornissartik. Johannes Kreutzmann isertitsisuulluni. Imminnut sungiukkiartornissartik pingaartinneruaat, taavalu aamma titarnerup killinganiittoq atorluarnerussallugu. Taanna taakku annertuuninngooq imatut eqqartugaqanngillat, kisianni imminnut sungiukkiartornissartik pineruaat. Thorkild Kaalup tunillualaavikkaluarpaa. Suu. Kisianni aamma iserteriaraa inissilluagaavallaannginnami, taamaattumik målimiittuusumut ajornartorsiutaavallaannginnami. Mikael Andersen unammineq aallartimmat pingaarutilinnik arlalialussuarnik assiilluaqattaareerluni muminnissaq qanilliartortillugu anisimagallareerluni maannakkut mumereernermi isersimaqqaartinneqarpoq. Suu. Frederik Junior Frederiksen. Tassa Johannes Kreutzmann assammik arsarnermi peqataangaatsiartarnikuugaluarluni, taamaattoq ilaatigut uninngammersortarpoq aamma tuimigut ippigisaqartarami assammik arsartartut ikinngitsut assigalugit. Suu. Sakkortuumik tallit tuillu atortarsimanerat kinguneranik taanna sakkortuumik isertitseriarsinnaajunnaarallarnerup kingunermik kinguneqartumik Kreutzmann tuini ippigisarnikuugamiuk. Suu. Tassa aamma sungiusarluarsimavallaanngitsut eqqarsaatigalugit unamminerit ingerlatillugit immaqa unamminerit aallartinneranni isertitseriarluaqattaaraluartoq, kisianni tallip assoroorteqattaalernerata kingunerisaanik aamma unamminerit naajartortillugit ippigisat takkussorsinnaasarput, takussuarput unamminerit tulliuttut qanoq malugineqarumaarnersut. René Ostermann isertitsillualaavippoq. Suu, tassa. Atsissukkut iserteriaramiuk taamaasilluni målimiittuusoq aquitsillugu. Taamaattumik qulaanullu teqeqquanut inissilluarlugu. Isertitani ajunngivissumik naammassivaa. Tassa Kreutzmann tuerlunnera eqqaallatsiariarakku 2008-nngikkuni 9-mi annertuumik suliaritinnikuuvoq tuimigut. Aammalu kingorna peqataasarluni suli. Kisianni massakkut sungiusaasutuunerusoq ingerlalluni aammalu ungasinngitsumi nalunaarutigineqarpoq aamma arnanut sungiusaasuunera unittoq. Tassani sunarpiaq peqqutaasimanersoq oqaatigineqanngilaq. Kisianni aamma pissanganassaaq kina arnani taanna tigusiumaarnersoq. René isertitsinngimmat illuatungaani René alla isertitsivoq. Rene Eriksen Petersen uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Tassa. Maannakkut Akuleriit periarfissarsiornialerput. Målimiittuusup arsaq angumereqqarluinnarpaa. Rene qassiunerpa uku uani unamminermi. Rene Abelsen Petersen. Suu. Rene isertitseriartoq. Rene annaakkamiuk immaqa tulliani aamma Rene isertitseriassaaq illuatungaani. Aamma taanna inuusuttoq målimiittuusoq normu 16-imi kiatilik Nuummiut arsartuineq aamma ukiut tulliuttut sungiusarnini ingerlalluinnariaruniuk malinnaaffigissallugu pissanganarumaarpoq. Torben Rødskov Jensen uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Eqqissiivilluni arsaq inissilaainnarlugu. Tassa uku Akuleriit ilagiittut sivisunerusumik ingerlasimannginneranni ilisarnaatit ilagillattaasussaassagakkit assersuinermi arlaat nikikkaangat immaqa unammisassaasa appakaateriarnissaminnut inissaat annertunerulertarumaartoq. Minutsini marlunnik anisinneqarallarpoq. Inuuteq Isaksen. Una anisitaanera pisariaqanngitsutut oqaatigineqarsinnaannguatsiarpoq. Suu. Arsaq tigusinnaajunnaarlugu tunuaninngaanniit tigugamiuk. Taava arsartumik ataatsimik amerlaneruneq qanormita misiliiffigissavaat. Muusaraannguaq Ostermann Søholm nummer 3-mi kiatilik. Sivisujaamik anisimareerluni maannakkut isersimaqqilerpoq. Aqqalu Kreutzmann isertitsivoq. Maattoorna Bruno Sandgreen. Suu. Malunnarpoq sukataaruterujussuanngikkaluarlugu Nuummiut isertitsillattaasut. Kisianni aamma torrallaallattaariaannaapput suli ukua unammisaat Akuleriit. Minutsit 23 amigaataapput unamminerup immikkoortuata aappaa. Ingerlavoq. Johannes Groth. Suli sekundit 35 arsartumik ataatsimik ikinnerugallassapput Akuleriit. Aqqanuka Reimer isertitseriartoq. Rene Abelsen Petersenip asserlualaaraluarpaa arsarlu utersaartoq. Frederik Zayat Løvep maannakkut isertippaa. Taamaasilluni Akuleriit 13-eraarput. Nuuk 23-raartoq. Soorluuna eqqaamaniarlugu GSS-imi arsaqataasaraluartoq Frederik Zayat Løve inuusuttuni. Ai, kusanavissumik Muusaraannguaq titarnerup killinganiittumut Karlo Lyberthimut tunniussaa. Aamma Muusaraannguup ilisarnaataasa ilaattut taasinnaasarput. Suu. Sanimut ingerlanniartuusariarlugu illuatungaani qitinik tunoqqullugu tunniussarneq. Ukiut ingerlaneranni qassit hunnorujoriarnikuunerpaa. Suu. Iisa aamma alutornavippoq arsartutut. Suu. Unammersuarnermi takullugu. Rene Ostermann isertitseriartoq asserneqarmat. Teqeqquaninngaanniit aallarteriagaq iluatsinneqanngilaq. Rene Eriksen Petersen. Taanna qasseraarniarneq. Aamma malunnarpoq. Isertitseriartarnini allanngorarteruusaarpaa. Aallaqqaatigut målip napasua qaninneq, ungasinneq allanngorarteruusaarpaa iserteriartakkani Rene Eriksen Petersen. Johannes Groth. Illuatungaani misiligaluarpoq. Tigummineqarmat. Akuleriit frikastertinneqarput. Assorsuisoq periarfissinngilluinnarlugu qaangerpaa. Tassa unammineq tulliuttoq. Aamma taakku pissanganarput qanoq unammersuarneq aallartissaneraat tamarmik Norsaq, HC, Aasianniit aamma Nagdlunguaq, N48 Ilulissaniit. Tassa ukiut marluk sinnerlugit unammersuartoqarnikuunnginnami ilagiit arsartumik allannguuteqallattaasut malunnarniarunarpoq. Aqqanuka Rondebjerg Reimerip ajunngivissumik iserteriaraluarpaa Rene Abelsen Petersenilli angumereqqaarlugu. Takussavarput unamminerit maani naligiiffiusinnerusinnaasutut isikkullit pileriarpata Isak Olsen målimiittunngortillugu Nuummiut aaqqiumaarnersut. Suu. Soorlu tamanna ilimanarsinnaasoq. Pisariaqavissussappat atoriaannaavaa taanna. Aamma Nuummiuni taannartaa toqqissisimanarsimassaaq paarlatsissamaateqarluarlutik arsartuusinnaasorlu massakkut. Thorkild Aqqalu Kreutzmann Renimoorlugu aammalu målit uniorlugit. Akuleriit. Johannes Groth. Nick Andreasen. Isertitseriarnermini iluatsitsinngilaq. Johannes Grothip tunillualaavikkaluaramiuk. Jonas Fleischer soorluuna paarlattaasutut aqutsisutupajaaq atornerorpasikkaat. Tassa iligiinni amerlassuserisinnaasartik sinnilaarlunga amerlassuseqarami uku Akuleriit, taamaattumik uani unamminermi ilaanngikkallartussatut Jonas Fleischer inissisimavoq. Kisianni ilimagissavarput unamminermi tulliuttuni isersimasarumaartoq. Suu. Nuummiut tunioraannertik iluatsinngikkaat Akuleriit maannakkut periarfissarsioqqinnialerput. Tassa taanna. Aa, ukua tungujortunik kiatillit nuipput Norsaq HC-minngaanneersut kissasseriartorlutik. Unammiffiup aappaanut iseriartortut. Maanngaanniit takusinnaasavut malillugit inuusuppaseqaat. Suu. Pissanganaq takunissaat. Tassa eqqaamanerlunngikkukku unamminerit tamarmik illit aasiit taanna nalunngeqqissaassavat, unamminerit tamarmik paarlatsissamaateqaraanni paarlaajuaannarsinnaasut unammineq naammassigaangat aqaguani unammineq allami arsartut alla atorneqarsinnaasarlutik taava alla anisimatinneqarluni. Tassa inatsisit aamma nutarterartuartuugamik, Suu. Tassa qallunaatut oversideritut taasagaat taakkua. Suu. Uani unammisaqattaarnerit ingerlanneqarneranni paarlatsissamaateqarluartuni taanna takullattaajumaarparput. Tassa siullermik imatut inatsisit inissisimanikuugamik Isak Olsen isertitsisuuvoq. Tassa ima inissisimasarnikuugamik ajutoortoqarpat arsartut unammersuarnerup sinnera ikinnerulissapput, ilaqqiinnapajuttoqarsinnaanani arsartumik nutaamik narsinnaannginnami. Taamaattumik taanna aaqqissut mapissusissamisoorpoq. Arsarnerit tamarmik, unamminerit tamarmik nalunartarmata ajutoortoqarsinnaasarmat aamma. Johannes Groth periarfissarsiorpoq suli maannamut tassa qeqqanuungaatsiartumik Akuleriit periarfissarsiorput, tassaniipput Kasper Thorleifsenikkut, Carlo Lyberthikkut, taavalu aamma Niels Peter Johnsen. Assersuinermi nukittuut tungaatinngorniaqattaaramik tassuunaaqattaarniarsarissagunik Akuleriit nukippaalussuit atoqqaarlugit aatsaat appakaassinnaassapput. Suu. Tassa Niels Peter assersuinermiinnaq atorneqaqattaarpoq aamma ippassaq Thorkilde oqaloqatiginerani eqqaakanneramiuk taanna assersuisutut atorneqarneruniartorooq. Rune Sandgren uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Taamaasilluni Nuuk 28-qarpoq. Akuleriit 13-eraartut. Minutsit 15-it ataallugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Takusinnaalereerparput uani unamminermi kikkut ajugaasuumaarnersut kisianni. Tassa. Nikki, susoruna. Nikki, susoruna. Takuuk. Rene venstre backinngorpoq. Junior qeqqani. Højre back. Yes. Nikki, er du klar igen? Ja. Aamma Flori paarlaapput. Ja. Flori aamma paarlaapput. Silataani målertarnerlu tassa taakku misileqattaarpagut kisianni. Pissinngitsoorutta iluamik timingerput ajorpat ingerlateqqiinnassaaq. Arpannerput torrappat pissorujussuarsinnaagutta tassa misiliiniaritsi. Taamaanngippat ingerlattariaqassaaq. Taakku aallartinniarutsigit rusa-screening. Taava sukkatsereerluta aallartarluta pressilu ingerlatiinnarlugu. Eqqaamalaassii qulaanuinnami måleriarassi. Tassa isertitseriarnissamut periarfissarsiorniarnermini taakkua avalassimasuusut allannguallatsinniarpaat eqqartuleruttorlugu una. Tassa semifinalertoqartussaannginnami. Taamaattumik ukua iligiit arfinillit peqataasut tamarmik imminnut ataasiarlutik unammereerpata. Taava inissilluarnerit marluk sapaatiuppat finalemi unammisussaagami. Taamaattumik una unammineq. Uani unamminermi kikkut ajugaasuumaarnersut immaqa nalunanngikkaluartoq taamaattoq. Naligiittoqariataassagaluarpat målillu apeqqutaaleriataassagaluarpata unamminerit naligiiffiunngikkaluit aamma pointit isertitallu kisinneqarneranni apeqqutaaqataaleriataarsinnaapput. Suu. Bruno Sandgren isertitsivoq. Brunop uani unamminermi isertitaasa tallimaat. Målerpaaluit siaruaateqqangaatsiarput NÛK-kkut Rene Floriniittuusoq måleqattaalaarpoq aamma tamangajammik immaqa målereerput aamma tassa isersimasut. Arsaq Akuleriinnit attorneqassanersoq Rene Eriksen Petersenip akunnattoorfigiallakkamiuk taamaalillugu attunngiinnaraa arsaq animmat. Akuleriit maannakkut tunioraallutik ingerlapput. Minutsit 13-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Rene Ostermann ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Kasper Thorleifsen, Bruno Sandgren, Thorkildimut, Isak Olsen, Madu isertillugu. Isertittakkani Isak Nuannaarutigillattaavai. Tanngalereerluni måleriarpoq. Aa, suli qungujulavoq. Suli tanngareerluni måleriarami uterami suli tanngaqqavoq. Pinngitsooratik tamarmik ukua unammisut alianaariilipput. Suu. Unammersuarlutik. Ilulissaniit. Niels Møller Thorleifsen. Suu. Isertitseriaraluarpoq. Aamma taassuma nalunngilluarneqaatiginerua suloqartarneq. Suu. Taanna unammisartuugami aamma Ilulissarmiuni. Massakkut hallimut isaapput Nagdlunguakkut. Minutsit aqqaniliunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Tassa Norsakkut hallimut isereersut massakkut aamma Nagdlunguakkut iserput. Aamma arsartui allannguuteqalussimarpasipput unammineq aallartileriarpat taanna uterfigeqqikkumaarparput uku unammisut malinnaaffigisagut naammassillualaariarlugit. Taavalu aamma unnuup kingulliullutik unammissuseq taama pissanganassaqaat. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammissagamik Aqissiaq Maniitsuminngaanniit aamma GSS Nuumminngaanniit. Qatanngutigiit Akutaaneq aamma Angutimmarik Kreutzmann ukiut qulit sinnerlugit nunatta avataani unammisartooreerlutik. Ilaana qulit sinnerlugit. Suu, ukiut 15-it immaqa missiliorlugit. Suu. Akutaaneq immaqaana aatsaat inersimasunut pissartanngorniuteqataalersoq. Tassa taanna unammineq aamma nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittussaq pissanganassaaq malinnaaffigissallugu. Aamma isiginnaartunut Nuummi najugalinnut qaasinnaavarput. Isiginnaariarsinnaanermut killilersuutit allanngortinneqarnikuummata tassa isiginnaariakaasoqarsinnaavoq. Ippassaq U18-ini futsalimi unammisaqattaartut maani unammisaqattaarnerat naammassimmat aamma Inussivik nippassimaarfiulluartoq. Misigeqqilaarlugu assorsuaq alianaappoq. Suu. Tulliit neriuutiginarsinnaavoq naligiikannernerussasut aamma unammineq pissanganakannilaarsinaappat taanna alianaassagaluarpoq taamatut isiginnaagaqarluni. Torkild Rosgaard Jensen, uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Taavalu team timeout. Maannakkut piumasarineqarpoq. Alarmi sapinngisamik bakkit qeqqaniittumut ikiuniarsarissarput fløji taava bakki fløjilu paaralugit. Fløji taava kisimiileruni fløji måleriartittariaqassavaa bakki tigullugu. Bakkigut qaninnerulaasariaqarpoq qeqqaniittunut. Okay? Taava angrebsmæssigt. Sukkatsilaarpugut maannakkut. Ja, maanna. Aap. Toqqaannarnerullutit, pissisinnaavutit, ajorpat ingerlateqqillugu. Aallaqqaataani, junior taava aallartitsiumaarpoq. Matusoortaravit. Yes. Paatigutikkuit piniinnarnik ingerlateqqillugu. Imaluunniit 3 meter-tillutit. Ja. Yes. Forsvarimi tigilaarlugit. Uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqarnissaa eqqarsaatigalugu Nuummiut una taamatut siuaqqalluarnertik iligiittut suliarigamikku. Suu. Taamaattumik immikkuullarissumik taasaqarnissaq ajornakusuulaarpoq. Suu. Immaqa ukua kinguaqqarujussuaraluartut kisianni aamma eqqaallatsiarneqarsinnaavoq Mikaali. Mikaali målinik assorsuisoq. Tigusilluaqattaarpoq. Kisianni Nuumminngaanniit aamma eqqaallatsiarsinnaavagut Bruno Sandgrenikkut aamma Rene. Eriksen Petersen. Eriksen Petersen. Rinerpassuummat. Naggatai puigornarsisoorput. Taava aamma ukua akuleriinni Rene Ostermann maannamut tallimanik katillugit isertitsisuusoq periarfissarsiorniarluni ilungersorluartupilorujussuuvoq. Suu. Isertitsillugulu. Reginald Kuulaja, uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taanna soorluuna ulluinnarni Nuummiuni arsaqataasartoq. Suu. Tassa. Inuttaatut oqarnera malillugu toqqagaasunut ilaanngeriarami. Kunani peqataassalluni aamma akuersisimalluni. Suu. Arsaq iliinnartussaallugu assakaatikkamiuk minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Suu. Taamaalisoorluni isikkaminik atuallattuulaaramiuk tassa. Arsaq uninngaqqissaartussaagami. Piaarinngikkaluarluniluunniit tassa minutsini marlunni kinguneqartarami taakkua. Akuleriit periarfissarsiorput. Nuka Peter Ottosen, Karl Frederik Junior, Rene Ostermannimut. 2 minutsini marlunnik. Kasper Thorleifsen. Rene Ostermannimut kingusinaatiarami. Minutsini marlunni anisitaasussanngorpoq aajuna qungasiatigut. Attoramiuk taamaattumik taanna minutsini marlunni anisitaassutigivaa. Nuummiut assorsuisut massakkut sisamaannaapput qanoq takussavarput atorluarsinnaatigineraat. Pilutaq. David Pilutaq Sandgreen. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Taavalu assersuisut marluk anisitaaqqanerat pissutigalugu målimiittortik anisikkallarlugu avalassimasumik ataatsimik isertitsillutik maannakkut Nuummiut saassussinermut tallimaallutik maannakkut periarfissarsiornialerput. Suu. Tassa iggiarloqqajaasaqattaarpoq immaqa oqaluttutut aamma formilusseqqalaarunaratta. Qaammaterpaalui oqaluttuunikuunata aamma arnani oqaluttooqatigiillatsiarpugut. Suu. Taakku futsalini aamma. Rene Eriksen Petersen. Ja, angutini. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Tulliuttut piareeriartuaarsimassapput kissakkiartuaarlutik. Suu. Qularnanngitsumik aamma pissanganeq pigineqarajuttarmat unammineq siulleq unamminialeraanni. Taamaattumik aallartilluareeraanni taanna aamma katanneqartarpoq. Tassa assersuilluarneratigut Bruno Sandgreen. Rene måleriarluartinngitsoorlugu Nuuk saassussinissaminnut. Tunnermini soorluuna aamma assiisuk isikkaminik attoqillakkamiuk takanna Rene Ostermann aniartorpoq. Ippigisaqarluni. Suu. Isersimasut amerlavallaarsimagunarmata minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Nuka, aqqa Nuka Unterberg Reimer. Isigaarpallaalaarunarami suli anilluanngitsoq. Anguilanertaliinnarpaat. Aamma sanianiippoq Harry aamma inuusuttoq aamma pissanganarsinnaasarnikuuvoq, sivitsorpoq, qangalinngorpoq takugakku assammi arsartut inuusuttuaqqani meeqqani aamma pikkorissut ilagilluartarpaat massakkut. Generationsskifte qallunaatut taallugu, arsartut paarlaakkiartuaarnerat, inuusuttut appakaakkiartuaarnerat aamma ersarissiartorpoq. Taakku aamma neriuuteqarnartarput assorujussuaq, uku Akutaanikkut, Minik Dahl Høeghkut, Angutimmarikkut, Miki Heilmannikkut allallu taarserneqariartuaartussaapput, ukiut arlaqarunnaarput taakku. Neriuuteqarnartarput inuusuttut ingerlalluarnissaannik soqutiginnillutik. Oo, soorlu minutsini marlunni. Aqqalukkuluk Fontain. Aamma piniartarluni allakumisaareerpoq. Aappaluttumik nittaaviginninnissarput. Oqaloqatigeeqqaarput qanoq sakkortutiginersoq. Suu. Soorluuna ingasat ingajalaariga taamatut aalajangissappata. Suu. Kingusinaajallalaarami kisianni aamma taama røde kortimik naleqartussatut. Suu. Eqqartorneqarsinnaavoq. Suu. Aappaluttumik nittaavigineqassanersoq kisianni aamma paasinarpoq minutsini marluinnarni anisinneqarallartoq. Torkild Røsgaard Jensen strafferluni maannakkut isertitseriassaaq. Matti Johnsen maannakkut målinik isersimavoq. Oj. Uani unamminermi isertitaanni pingajuat isertillugu. Målimiittuusoq akunnattoortillualaavippaa. Nammineq oqarneratut suliffimminiinnguaq feeriartariaqarpoq, restituerernissaagut sivisunerusaarami massakkut. Tassa 2003-miunnguatsiarpoq. Angutini inersimasuni siullermeerluni pissartanngorniuteqataavoq. Qaqortumi pissartanngorniuttoqarmat Torkild Røsgaard Jensen taamanikkut inuusuttuaraalluni. Immaqa Renimut assersuukkuminarsinnaavoq. Suu. Teqeqquani arsaqataasoq. Aajunalu aallaraluarluni målimiittoq Rene Petersen isertitsilluni. Tassa Torkili inuusunnerulluni aamma sukkangaatsiarami assut. Angisoorsuunngikkaluarluni kisianni sukkassusini måleri allaqqillunilu. Aamma ilisarnangajassinnaalluni Renip tungaaniit. Angisoorsuunngitsoq sukkasooq. Eqqaamaniarpara 2003-mi pissartanngorniuttoqartoq Nuuk. Kaassassummuunnguatsiarpoq unamminermi naligiiffiusorujussuarmi. Sukkasuumik saassussinermi Torkild Røsgaard taamanikkut inuusuttuararsuulluni. Assersorneqangaatsiarluni. Angisuut akornanni appakaateriarluni målmand qulaatilaannguarlugu isertitsigami taamanikkut. Isertitaa kusanaruttormat suli ullumikkut eqqaamavara. Aap. Carl Frederik Junior Frederiksen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Tassa aamma Carl Frederik ukiut tallimat immaqa amerlanerulaanngikkunilluunniit tuerlungaatsiarami. Aamma nukkassartuaraluarluni aamma iluatsiffeqarpallaarnikuunnginnami, taamaattumik massakkut ukunani akuleriinni ilaavoq, immaqa unikaallaqqagallalaarpoq assammi arsarnermi. Uggornartarput taakkua taamatut ajoquseqqasut. Aamma Carl Frederik teknikkerissaarami qaangeriaallaqqittarlunilu. Carlo Lyberth isertitsivoq uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Tassa Carl Frederik nunanut allanut unammisartunut aamma peqataasarnikuuvoq. Suu. Carl Frederik Junior Frederiksen Akuleriinni unammeqataasoq. Nummer 8 kiatilik. Sekundit quliinnanngorput unamminerup naammassinissaanut. Kasper Thorleifsen. Oh. Illoqarpallaangajappoq. Tassa GSS-imi oqaassakka tamaanga killikkallaannarpakka. Aap. Tassa unammineq naammassivoq. Unamminermi siullermi Nuuk ajugaavoq 35-raarluni, Akuleriit 19-eraartut. Imminnut qujaffigereeriarpata taava uani unamminermi arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqassaaq. Kina illit eqqoriarsinnaaviuk? Eqqoriaanissaa ajornakusoortorujussuuvoq, ukua Nuummiut isertitaat inunnut qulinut agguataarsimagami. Suu. René Abelsen Petersen uani unamminermi arsarluarnerpaatut Tassa. Toqqarneqarpoq. Aamma pissusissamisoorpoq, naammassiartornermini tigooraangaatsiarpoq. Tassa taamaasilluta Nuuk arlaannik pointinnginnerani René Abelsen Petersenip arsarluarnerpaatut toqqagaanerani pilluaqqusinnarlugit. Maanngaanniit unikkallalaassaagut, Nagdlunguaq aamma Norsaq HC aallartileriarpata nalunaaqutaq arfineq-marlunut tallimat missaanni Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput nangissavarput. KNI, Ittunet aamma Tele-Post aningaasaliisoralugit nunatsinni assammik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.